Haino hai belai kino khairong ba singsa belai kino eba mokolni muktui klainani eba bukhai hiyokmani bukhani thei eba mokolni muktui klaimani o koktmarok wngkha korbuk bolok bai khopjak patisori adhesive village rotonmoni parani khoroksa chakrajuk belai kino dukhu jungjal eba abahai bial obab kosto tongo phiaba kwbangma sarkar phaio thango wngwi tongo phiaba tabuk phano Tripura saroni o kopalni kothoma eba kopalni jungjal tabubo yakaklaya wngwi tongo kwbangma thaio no mohai wngwi bo tongo Tripura saroni o kopalni biriman no bufurjani yakakno phiaba tabubo saimaya kho haini bagino bwsa bini tongjamani bo bwsabo bobai kerikha sai tongjamani bo sai kerikha phiaba bo tabuk saisingno tongjao bini mung wngkha Podani Tripura tai bini bwsaini mung wngkha Swarno Singh Tripura phiaba bini nukhungo bo tabuk saisingno tongjao saisingno chajao nok kwrwi huk kwrwi ogomai kwrwi kanari kwrwi eba nokhano bini nukhung khaiwi watui phaika hingke wati manjagui no bo thoi tongjao masing phaike bo siari chawi kwchakma chawi haikene bo ma thojao phiaba belai kino khairokma singsa bwrwi borok saising tongjamani bo bahaike nok huk kaham khaimanai nukhungo chanani mai kwrwi kanani ri kwrwi wngwi tongjamani bo bahaike nok kaham tangmanai sarkar rok phaio wngwi thango phiaba tabuk phano bini o nok khungsa phano manya eba chanani manya eba thunani jaga kwrwi wngwi tongo phiaba khoroksani nukhungo hingke tongbaya chabaya wngwi bo tongo phiaba kwbangma lukurok tongo abo hai je man tongnai borok bono swkang nok bo mano je nok huk kaham borok bono nok huk bo mano je rabat bagan ganang bono rabat bagan bo mano je ban ganang bono ban bo mano je a ganang bono a sara mano abo haino wngwi tongo kwbangma Tripura sa thairogo phiaba kwrwi Tripura sa nukhungni borokrokno tabuk phano hapang eba thangkwrwng thang tongnai rok tabuk phano nukya tamoni bagui nukya abo ta lukurokni khao satai aboni bagui naitongni norok sayawi Haping TV channel mixti o mangpili no naini di bini nok जों asike bigra kalaijak bini sai kwrwi tei bwsa tongmani khoroksa tongmani kalang thangkha yakarwi tei bini busu kaini bai tongo haifano bini tongthai nok rok kwrwi watui rok phaikhai norok nainai di bono hapang slaijak bo mungsapano sep tep maya tabuk hapang thango phaigo oro nainai di bo bini nok asike osubidar nainai di bini tongthai nok bo tangani phankwrwi ko sini kisa kau sangnai mo bo parang kha Ratan mani para engke ama bo ponsai be khojab bo ponsai be khojab bo bo saimania nini tama problem tamo mono tigi kisa samana de nang nini chrai di tong bas nini chala di tong nini nugra so obostha hamya sagnai phri nukro hukre swakre ruakre engke nang sarkar thani tama saijo nai lukuron thani tama kau kersar nam sung nang hapangni thani tama sana msuk sarkarni thani kisa sage de mano nang inugo nang haisungdi tungna bsabutui be tongo haisung tungo nini bsaro ka biang thangkha ayam sa tungo tongo ko sen khoja nana kisa phano suba surok khlaya de suba subu kre yani ke hago khaya suba subu ke sarkarni thani nang tama nainam suk lukurokni thani ga nu khwa nai khola ba ha phai ma tungo ke ima hai inugo tungni no bisip surok ka bsuk bosorok ka inugo asino bosor ga inugo to be inugo ma tungo nini ration card de tung tungo
ke nang batarok de ma Mata le mangu hada ya. nai nei di sini kogo sung khnai ma khana hapang thango phaiga thang phaiga sung ama hai mang plirok sini tini kasai phaika rong nai nei di